18. novembril linastuvatest filmidest tahaksime kindlasti välja tuua kaks. Üheks on siis kogupere film Pääsulinnud, mis on ka selle aasta üks auhinnatumaid filme. Ja see on lugu noortelaste armastuse jõust, kui nad peavad oma vanematele tõestama, et nad suudavad hoolt kanda kellegi teise eest. Et hästi soe ja südamlik film, mida pere ka koos vaatama minna. Teised tüdrukud on Soome film ja räägib keskkooli lõpuaastal nelja noore tütarlapse elust ja astumisest üle täiskasvanu ja läve. See puudutab olulisi teemasi, aga see on samal ajal väga kerge ja hea vaatamine ja muidugi ääretult hea muusikaga. Nüüd saavadki siit pärandit tagasi sinna su kiva anteeni elämään. Kindlasti suudab iga noor suhestuda selle filmi mingi osaga.